I sopi ho thum, Pu Chinlunthang ahi, Pu Paolienlal ahi, Pu Letjamang ahi, jan hi chun mipin thupi tah in atilkhou uvin, chule kipapina anei uvin. Ken jong ka phone a kon chun kipapina program a chun, singana program a chun kaga sei na ahi e. Hichan gei a chu, mite a kona hi, lungneo le kipe be diu. Chule ijo chan uva hi, nangho khat le ni hiti jongle chu, iti mipi hijat, asanga, alanga, imu lai jam ule. Adang na kasa poi, tuta hin. Ibola Guwahati a ho aja aja kiset ham kati ji e. Ibola Delhi a aja aja kiset ham. In lang hin del un ti hi. Keiho acheng jong hi ding jeng hi. In lang hin del un. Gam aum e. Gam inei uve. Gam inei jou a chu. Gam chom, gam tum nei pe un tiu chu la. Ibola chu igam nei chu. Inuse uva, mi gam a kol lou a igam a chu. Ate atom a kakeng a, inei u jouse. Hilanga koi bola isuh mang ham ti hi. Kagel ti teng kapun le ji nei e. Hiche hi, kalunggel ho, kangaito ho, thil dang dang development langa hihen lang, ipi jongle. Saitu, Gamphaiol lhang hi, nangho kati le setna vang ahipoi. Five times, 25 year. Mopo a, a local mi khat ipansah u. Ahile tuchan geiya hi, Saitu Gamphaiol area hi. Mi, MLA neilou a jong mi tao tao a, lhai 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 a, min, akhu a, full playground kisem a, gallery kisan kisem thei. Isopi u Naga ho la um chu. Kei khu koma Mayang khang hung hun. Gallery jong akisem pen, akisem, government asem pen, playground jong hoitah in alai peh uvin. Iti le eiho, bang lhang hoi, bang nom a, ima in nei doh lou ham kati ji teng le, kalungthim na kasa ji nei e. Henge, isopi u, ana kaisa ho chun, hitabang chance ho, lo chi bolna phat jong, ana neilou maithei, maithei e. Hichun, kagel them e. Ahinla, tuin vang, ima jouse, injon Pu Doctor Lamnidang aseiyin, ima jouse kitetna khat ahi. Ibol jouse hi kitetna ahi. Politics a kitetna ahi. Chule lou lou, chule hon le, farm bol ho dinga kitetna khang ahitai. Akichem ho dinga kitetna khang ahi. Nute jong, pon khon lam hi jongle, ahilou le ipi jongle, kitetna khang ahitai. Masang laiya, Ponve, Kamtang, Saikikho, bu khon khon a, mi dei thei e tapoi. Tulai in, mi dei thei ding mong mong chu. Iti bol a khon dam, iti bol a ju dam. Masang lai in 1500, 2000 kipe chu. Tulai in, Ponve hoi tah tah hoi kadoh a le. 70,000, 80,000 ti ve tao. Kalungdong e kati le leu e. Ahivangin, anei dom jouse, aji achate ho hin ti ho chu. Athu thu, inei kit mau nei e. Hichu kagel a le. Society u jong hin, pon khon lam jong hi, kiatah in bol le hen. Ajen jong hi improve kibol thei u chu pen. Chi jong hi, ingaito diuvin, khangthahte lamkai ho, koma kasei nom in ahi e. Hia chun, adang, handicraft lang jong. Ting sa, pocha sah di hen lang, chouki sah di hen lang, ipi jong le, ibola baiya la kichoh choh dam. Abol thei thei in ibol diu ti hi kasei doh nom in ahi e. Ken jong Guwahati kache kom le tua hi, lenna phai kidel thei lou ahi ta, hia chun Dimapur a kona lenna tousang katin gari a kalhung pai in kahung kile teng le, abang le chouki kan kichoh jin, abang le, mi kol vai ho sa an kichoh jin ahi e. Hia chun, angsung a jong hi, toh ding, kahepoi ti ho jong chun, hiche lang panga jong hi, athem ho, ikilsah diu, kilamkaisah diu e. Ti pu te ma kaga sei hin tin. Tunia hi, khangthahte lamkai ho jouse jong nahung jiuvin, kiphalam hih beh u te kati e. Politics chu phat khat le khat hiu tin, phat khat le khat hin tin, akai pen pen chu eiho ahi. Iche uva akai pa chu ne, nangho bon, vote neipe lou ti um popo le ama chu akhang khang a tunoi tundoh lou diu ahi. Ahitabang chu ipi natoh ding mipi a dinga. Hia chu, Pakai kiti chu, ken jong, Doctor Lamdup na nong a dingin, ahile ama jong chu alungthim mipi alou le kagam sung hi, Saitu area hi, alou le Manipur sung ipi a khat kikhel le kipolut le ti, alung agel e. Ken jong kagel e. Ama gel le kei gel chu, themkhat kikhe pai thei. Ama gel chu kikhe mai thei. Ahivangin, akai jouse hi, mipi ahi. Tunin jong Saitu Gamphajol area hin MLA pu ipi ti le kagam sung uva hi ima bol lou an um ham. Ahilou le, nupi ten ihung bulu thei. Khangthah ten ihung bulu thei. Right inei uve. Hia chun, kiphal lam ima inei lou ding. Kabol thei dinga lom khat chu, nahung diu, ikihouto diu, bol thei le, ibol diu. Hia chun, masang lai tiu te. Kum 30 masang hinkho iman talou diu ahi. Injon ija tauve. 21st hung kichai te, 22nd century in pha diu ta. Mihem te lunggel ive na. Ahilou a le. Bible sim vang kahipon, evangelist vang kahipon, ahivangin, kachanga kahina a kakingaito ji teng le, vannoi leiset boina ho le, chule thilsoh ho ivet teng le vang chun, atahsan chate dinga vang, Pathen hou cheh ihiuvin, Pathen hou chate sante dingin vang, atham toh, lekha sim toh, chule, kichep toh, Pathen isuhmil talou diuvin, Pathen gam lang ivet jing uva, ikimancha diuvin jong, ikitem u ahi. Hichana chu, chomcha, kahung houlim in tin, kasei nom tampi jong um nalaiyin, hijongle, adang dang jong, mi tamtah touvin, kahin pe tante, kakipah e.